Ibá óilde mutor tabis, raitta bisanot mutito. Ettór ibá ki? Ibá ar ei mutor tabis. Ettór? Accá, aññí toó farar baáre aigiyóm boi. Toi ham óne no hone óibo. Ó Allah, uggúa mila saná ruki tuki. E, Fonsu Dagor. Ki hoór de? Fara fara fore de, hé? Fara fara fore de. Ki hoikká? Undi zaiba na? Hé. Oni ki? Hara zo, hara zo. Fara síra, fara sára, foór aññí hoçé tuaitám, hoçé faitám, hoçé ó Allah foór dahá zar né, sai. Foór sáb. Ó, aññí eri foór sáb. Ó, bála foór sáb. Aññí eri tuáñre raikí de. Thík asé, thík asé. Ya, aññí beci duk fair de. Ki duk fair de? Kene de hoibar no foór sáb? Añáttu hoite tuáñre córom lager. No córmais beça, hoó sai. Náki toré bou góttu nela diyé de? Foór sábe keéngori hoi faijjé añáre góttu nela diyé? Foór sáb, tuñí eén borabor kené hoi failla? Aññí zodi hoi no faile foór óitam né? Córmor hotá ki hoitám? Añáttu toó bicí giya óiya. Ki óiye de hára hoó na? Te foór sáb, aññí óilam de raitta gúm mazé muti de. E beça, endilla biyar mari, raitta keta bori muti de, endilla biyar mari aññí gom gorí de. Ó are foór sáb, íin eri lagedde añáttu. Toi ehón añáttu gorá foribó de ki? Tottú kessú gorá no foribó. Aññí eggúa tabis diyum, raite dine golar mazé dhúlai raká foribó. Faribi né? Keén goittám? Zettót mutir, hámaká toó tabis íba lagibó. Rakí faijjó. Ó tabis doó na. Ettór íba ki? Ibá ar ei mutor tabis. Ettór? E beça, ibá hom mutor de hísabe ibá sóñço sali zon de. Bec mutir de ettór sóñço doma. Ó baf, zeén óuk, zettót muti hoóir. Tóile ibá óile ibá añáre do. Dór, mutor tabis. Hádiya tádiya kessú diya foribó né? Kessú diya no foribó, ebbe feri diyum de. Tóile aññí zaigói fari to? Hé, zaigói faribi. Tóile aññí zaigói, aññí zaigói, ar no mutiyum. Eilla fola duwa tinna faile beggún gom ói zaitó. Bái, eto ibá ki bái? Tuñí ibáre loi hontá aiyór? Ibá no dóijjo? Ibá tabis. Kiyór tabis? Ibá óilde mutor tabis. Raitta bisanot mutito. Etólla ibá tabis diyé de foóir sábe. Tuñí de mutor de eto diyé tabis. Hé. Aññí to age din aró hotá de hone hoibo. Ó ma. Tóile tuñí foóir sábor eçé zoó de. Ó, aññí foóir sábor eçé zaibolla sai diya. Toi zoó na. Aññí foóir sábor eçé zaibolla sai de. Tuáñre to eto diya aró hotá de hone hoibo. Ó bale na háñçibi. Kaise kaise log rehte hain yaar. Hoitte daru zargói hon no hoibo.